Giunto a destinazione, scendiamo in bici. Ma che sei callone?